오늘 한번 보게 되면
ilapho wena ngasho asitawufika leso ngilo leso. Alright. Bishop kazi nabo bethe ngempilo. Haleluya. Sabe kuyabona lathi khona bakhuphuke bethe ngempilo. Amen. Hey, sibonge ku babe cancela babe sponsor. Haleluya. Ukhona la ngekhaya. Haleluya. Bese nje la mbhobho nawe ngiyacala ukukhuluma ngembhobho. Haleluya. Singamshaya ndanga bazalwane. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Haleluya. Kujwayele kusemazalwane ngathi lesilungu ilethe athi asikakujwayele kwemibhobho. Haleluya. Kodwa babe sponsor namhla usiphuculile. Haleluya. Siyabonga. So sitayigucula lenkonzo singene kwetimu yale nkonzo. Haleluya. Ukulonja ibandla. Haleluya. lenyihoko. So before sukuma umuntu omzala bengicela nje ukufundzela bazalwane umlando. Haleluya. Wale New Hope. Haleluya. Ukuthi yaqalwa nini